Kagitene o kau, MCA wa kworotwa mbunge ya Meru Zipporah Kinyanu ZK nameneretie uria wari gavana wa Meru Kiraitu Murungi niuntu bwa miario yawe iguru ati Imenti iti na mutongeria wa nkathi ya iguru. ZK augite miario ya Kiraitu ni ya ruritho na kugania Meru. Bubu bwijite nyuma ya Kiraitu kuria Seneta Kathuri atige kumereria mata giti kia minista kiria kigwatiri ni CS Eric Muga. Mutugi Kare no winacio ikinya. Nyuma ya igoro uria wari ngabana wa Meru Kiraitu Murungi gucumire na kuuga guti mutongeria ukung'ana rutere rwa Imenti, kwithira atungiritie gitine kinene ja Meru, na giti giki kibati kwithira gika rutere rwa Nyambene gwa kagita gaka. Beembe, mbagwatire kuringa gituma sana. Ndenda gwitwa raive, bo ba Nyambene, batigania na Embe, we look at them. Nandi Zipporah Kinya uria wijikene ta ZK na niwe munini wa mutongeria o baria baingi kiri mbunge ya Meru, na agwetete migambo ijita ya kwathurana Meru, na nkuruki akiuga ni kirumi kiri akari na atongeria ba Imenti, akiuga Kiraitu ni mucendi atendaga bangi batongeria bakura gisiasa. Na kuuga ni antu ba Nyambene aki bomba utongeria, antu ba Imenti batiumba utongeria, it's an abuse kiri antu betu ba Imenti, na inkwigua uu ndithikirite mono. Ndenda kuuga, Meru County yonthe ina atongeria bomba utongeria, na miario ya Kiraitu gekugeria kwathurana Meru, nontu itwaugire baatwi tutikwenda kwigua muntu kwariria mantu ja Imenti, anga Tigania, anga Nyambene. Kingi ZK numirite kuria Kiraitu Murungi gutangaza musimamo jwa wina juri. Kethira ni kiruta ruru kuuga two term kana one term ni kiria kuuga muthenya aritinda na Rais William Ruto. Na utuku kwagia kaundu ageta kiri uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua, na akiuga ni mucetho juju acethere siasene cia mwaka jwa 2022, kwithira akibangaratania aria aberite akarungama na kiama kia UDA, indi muthiene muthiene ethira akirungama na Azimio, akiuga thaiji bari ritho ni bamutegerete. Kwou, Kiraitu Murungi gakwenda utwangaratania uria atwangaratanirie 2022, mwanka batwi by March 2022 tutari na candidate o ngavana. Kwou thaa ii cia nandi ndenda umwira, tutitikiria atwangaratania, either atangaze kethira ikwa wa Munyoro ari, kana kethira igi batwi two term ari. Bwa kwongera, ZK naugite nyuma ya kithurano kia mwaka jwa 2022, Kiraitu Murungi na Felicity Nkirote Mbiriri nibo bagunikire kuuma kiri thirikari ya Kenya Kwanza bari ba mbere ja Meru, kinya kethira bari kirutere rwa Azimio, na akiuga bo bari baria bacwire thirikari iji ya Kenya Kwanza batatumura kanyua bethira bakiregana na nteto iji. Indi akiuga bo ndiria bakwenda guketha kuuma kiri thirikari iria bacwire, no kaba kwithira bakiringa gituma. ZK akiuga ndwaa iji no mwanka bakamirwa batibatigira thirikari ou. Indi riria batu tukwenda uketha biria twaandire twi timu ya UDA, irio bagukira bakiuga, "Ng'ani akaewa, ng'ani akaewa." Batwi twi timu ya UDA, tutikwenda kwirwa i timu iria itatusapotere na iria itaringire kura, na iria yaerwe giti na tuta complain yambiria gukira. Ndwee tukamirwa, na tutirwa twikira. Bungi igoro Kiraitu naregikanirwe akiuga Seneta Murungi atiumba kwithira akiaramira iti bionthe. Bubwijite nyuma ya ndwaria ciegie Seneta Kathuri Murungi kwa waziri wa urimi. The Deputy Speaker, giti gikinene mono. Tariu makirwa kiria winakio, atikwona atiunganirwa iko na uchwa kingi different. But for now, antu kababwi kung'anirwa arai, bari for the next 2 years. Agicokia migambo iji, ZK naugite oro kuthurana niwe uri na katharia kwa ni mutongeria uriku akwenda, uria akwona ari na katharia kumutetheria gukinyaniria manifesto jawe, itikumakania nuu kana umite ku. Iti bitiaja nawa ja mucere uria jutagwa jwa pilau kiathone kia murandu. Kotegaira ukoona ndaa muntu ng'ania giti agantethia, akandeliver this, akandeliver the other. Muthiene Kiraitu Murungi ari kuuga akarita murungamo jwa gisiasa kethira akethirwa ari ndebene mwankene twitite. ZK nauritie kethira nacindirwe ni Kawira Mwangaza kiri kithurano kithiru. Thaa iji nandi ni mbi ejite kwira Amiru. Nio ndogeri mpewe mwanka June next year. June next year ikinya, nkethirwa ndikwithirwa na enough time ya kuthithia my analysis, na irio ngatangaza kethira kwi giti ngucoka na ntiugitata. Ina. Wengirwe i muntu onthu. Ikeja kwethira nwombire kwingwa i muntu onthu. Ntikumenya 2027 ni ati ukeja wire Amiru no kunenkerwa thirikari no uremerwe. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.